Halleluiah. Eite hun a ding luang hong pia a vanglian Pasian in ama minthannate zong musak ta hen. Tuni a gen dingte a khauh zong om kha thei maw, a nem zong om kha thei, a vui a tang zong tong leng kha thei na, na ki-awn lo ding a, na kidaw ding. Halleluiah. Thau tang hi lo ei tak ciang ei hong khel ding, hong lamsang ding a nungta Pasian bang maw. Amen. Tua khit tak ciang a heh sawm ngiat lo ding, nuam sawm ngiat lo ding. Kei hong cihna hi cih peuhmah la lo ding. Ko la na thu hong thei lo kai ve ua. No zong ka thu hong thei lo. Tuni pen Pasian Kha Siangtho kisam a sak bangbang hong paisak ding ahi. Koi dan a pai ding cih ken zong thei lo. A hun tun ciang pai ding cih, a hun tun ciang pai ding ahi. Halleluiah. Tua hi tak ciang a Pasian in a thu hong hilh a leh heh lo ding. Lai Siangtho bang gen, Pasian in a it mite a ta taktak a ngaihsutte thu hilh ci. Thuhilhna hong tu kei le pen vengte a hong hilh lel kha ding hi tak ciang a hong kihilh cih pen man hi. Isaac suan le khak cihna ahi. Tua hi tak ciang a ei pen Jesu hang a Abraham tawh a kizomte, Abraham suan le khakte, Isaac tawh kizomte, Pasian tate, Pasian in thu hong hilh ahi ve. Pasian in thu hong hilh pen a khiatna pen maw, hong lapsang nop man hi a khiatna. Hong lapsang ni ciang Pasian in thu hong hilh. Sang i kah lai a pen tan khat i kah tak ciangin a tan khat lai kisim ahi ve. Bang hang kisim? Tan nih na lutna nga tan khat na om phot kul ahi ve. Tua tan khat na sim sungah thuhilhna tam mahmah hi e. Kei bang ka sang kah lai ka kawmpa tawh kisasa ahi tak ciang pai lo. Kikaih in a kisim lo, ki-ong lo ahi ve. Hih teng zong a pen tu laitak ei sang kah mah tawh kibang, kua kiangah i kah? Pasian kiangah i kah ding ve. Halleluiah. I lungsim pen Pasian kiangah puak ding. I ngaihsutnate pen Pasian kiangah puak ding. Tua khit tak ciang a Pasian nasem limlim, Pasian mizat limlim tungah kinga ngei lo ding a khatna. Amen. Pasian tung bek a kinga. Amen, amen. Pasian tung bek a kinga. Mihing pen mihing hi lo in a, Pasian pen a si thei lo Pasian. Amen. Zomite mi tampi tak pen i paikhiatna bang hiam cih leh, Pasian mizat khat hong khang leh i Pasian nambat nihna koihna, nambat khatna tawh Pasian mizat khat koih. Zomite pen Pasian mizat om napi in a, a sawt ding Pasian a zat theih loh a hang pen tua hi ve. A tawp a gen leng a Pasian mizat, mipi in la Pasian mizatte Pasian dan a mu ta. A mipi le Pasian mizatte hang le le khiatna. Tua ciang a khatna pen Pasian pen. Amen. A nuntakna, na nuntakna Pasian. Na innkuan sungah Pasian, na pawlpi sungah Pasian. Na kalsuanna khempeuh Pasian. Tua lo tung ngah lo. Hih a i vak kheukheu khawng pen maw, Pasian in hong kep man ahi maw. Hong kem kei le pen thau tam thau lui lak a kilengleng hi na, tu lai pen ngah huai bang. Ko US lam bang pen highway le pen cung sa hi. Highway gei khawng a khawl le pen mawtaw bol tel pai le pen an khawng tam nek kei le pen hong lengpih zo ding sia hi. Khauh mahmah hi. No lam khawng a khauh bang lam hiam bel thei kha hi na. A khauh pen Kha Siangtho a khauh ahi ding thupi na. Amen. Ui, bung ngam a cih pen na vaisa a mahmah hi. An wan na khawng le pen i gilvahna kizang thei na. A dang a kizang thei mel lo ta khawng pen Pasian pen kizopna hong khak ta thei. Tua te khawng pen lotkhiat mah ni nei. En pen nih bek pai ding a tua ni na. Tua te pawl zong pai ding a tua thei ding sang ni. Pai ding i cih tak ciang a Pasian thu khat pen Pasian kammal tawh i pai dan a kituak kei leh tua te pawl pai ding cih lo nai. Tua mah kalsuan. Dena i ka thu ngen kai. Hi dan a Pasian thu ngen ding tak ciang a tam hak thei kha lo. Pasian tawh kiho. Bang hang hiam cih leh ei thu kigen ding hi lo. Amen. Ei ut kigen ding hi lo. I muh gen ding hi lo. Pasian in bang hong sawl, bang hong hilhsak, bang hong gensak, bang hong semsak, tua kigen ding hi mawk ahi ve. Tua ciang a tungah Pa Pasian tawh nasempih kei leh ngah lo. A hun tun tak ciang a Ya, kai thei lo ai lo, ke hen lo ding ai. Jesu bang gen, kei tawh kizomte bek in hih thei ding ci. Pasian nasem khat pen, an kong hai luat a leh, a ihmut mut a leh, a vakvak a leh, sia, na thugen khawng pawh ni na kha khawng pawh na ngei lo ci ding leh. Jesu gen ai maw, Lungdamna Johan a lian 15, a neu 4-na le 5-na en leu ci. A neu 4-na bang gen liam ci leh, note pen ci, ken a tom a tung a kong gen hi na. Kei tawh nong kizom paisuak uh a leh, kei zong note nong kizom paisuak uh ci. Kei tawh lo note bangmah hih thei lo uh ci ai ve. Pasian tawh na kizom kei leh nang bangmah hih thei lo uh hi. Badminton hawm hawm leh nai badminton ka sai tam lo. Tua tak ciangah i nuntakna. Dena thu ngiat a. Bang kum ka hiam cih leh, hih na pulpit uh pen ka muhna Pasian lak. Singgolpi khat hi na, tua singgolpi pen a bul dek tak pan kisap ta nei ve. Kisap ta nei, tua kisap tan zong sawt ta. A singgol bang pen keu ei ve. Tua mu kai ve. Tua singgol tung a bang om hiam cih leh singlate khat om. Tua mu. Tua ciang mu kai ve. A lian ciang mu leuleu, tua ka muhsa singlate pen hong khang mawk ai ve lam ka tung. Ina a khiatna pen mailam ah Pasian in a hong lansang mahmah, hong lawhcingsak pen thupha zong nak piak mahmah in teh um. Singkung cih pen, a bulpi cih pen maw, hih pawlpi a genna ahi. A beisa sangah tu kum a kipan mailam ah Pasian hong tonpih dan ding, Pasian kiangah hamphatna nong ngah dan ding peuh hong na sia in teh um. Singlamteh pen gualzawhna ahi na khiatna. Tua gualzawhna singlamteh pen khang mawk ahi. Vantung lamah sau to hanan mawk ahi, gah to ahi. Kei lamdang sa maw. Tua thu ka nget laitak Pasian hong lang. Tua ka muh laitak hih pulpit pen om lo, sing pulpit om, sing pulpit a pulpit. A nuai deuh pawh kisa tan na. Tua lai munah a sing pulpit om lo na, sing pulpit tangah singlamteh hi bang a. Tua singlamteh pen a nih veina ka muh khang to ahi. Tua singlamteh pen tan khawng pha deuh. Tan khawng khang to. Sik in a sam. Ka muhna maw? Sik in a sam. Khauh ding cihna ahi ve. Upna lamah maw, khauh ding le khauh takah Pasian sau ding le bek ding. A san a cih tak ciangin ah Jesu san sungah Kha Siangtho vangliatna om ahi ve. Amah vangliatna om kalsuan ding le cihna. Jeremiah kiang Pasian in ah sik bangah kong bawl ding hi ci. Sumngo bangah kong bawl ding hi ci mawk ahi. A khauh bangah kong bawl ding hi ci. A khauhte kiangah zang le a khauh a kibawl ahi hi. A nemte kiang kisat le a nem a kibengkeng hi. A khauhna kiang kisat le a khauh a kibengkeng hi. Pasian mi a zat dan kibang lo. Kamsang om, cina damsak om, tua khit tak ciangin ah siansuah om, sermon om, inntan pia om, gupna thugen om. Tua khit tak ciangin ah pastor om, cina a nam tampi tak om ahi ve. Amau Pasian thu koi bang gen. Amau a gen dan nen le ci Pasian a mai dan a zang e ci khen thei ding ahi. Bang hang hi hong gen te hiam cih leh, ei Zomite a tamzaw in a pen Pasian nasem pen pastor dan vive a mu mawk ta. Thu hong gen ding, hong zolzol ding aktui bang hong bawl ding, hong dawn mahmah. I ven laite pen gupna thu hong gen ding. Thuhilhte pen na kisap, thuhilhte pawl in tua kisap teh na pai bang Lai Siangtho kituak lo hi hong ci ding. Lai Siangtho hi ci gen hi hong ci ding. Tua ciang amau Pasian i zat dan teh tel peuh le san zaw lo nang om lo. Tua ciang khen thei mu le. Lai khat bek a na mu a le nang a sum. Lai tampi a mu. Kha Siangtho letsong pen 20 kim bang a phai ve. A Lai Siangtho kan taktak ve. 12. Ka muh cih lah pen kua bek mu ina. A nihna dan 12 mu. Ka kan toto tak ciang 20 kim tak mu kai. Mangkhiat theihna ci kong Kha Siangtho letsong ai maw. Upa za, upa sep theihna ci kong Kha Siangtho letsong ai. No na pawlpi upa bangzah koih kei kong bel thei hang ina. Sagih kanval na koih ua le Lai Siangtho kituak lo. Ziau. Eima ni ka sak Lai Siangtho man lo. I pianthak a le bang zui ding, Lai Siangtho zui ding. Kha mihing i cia le bang zui ding, Lai Siangtho zui ding. Jesu gupkhiatna um ding i cia le bang zui ding, Lai Siangtho zui ding. Tua lo tua ngah lo. Ngah lo, ngah lo. Biakinn pai, home cell pai, antang thungen pai, Lai Siangtho na puang nop kei ua le na kisap om lai. Ei piangthak in a i Lai Siangtho bu neu khat zumpih ngam lo hi ve hang. A vangam tung ding mah kimuang piang lai. Zu huai mah. Amen. Kei US a ka huam zinzinna ah hih Lai Siangtho vua le kua le tawi khil a pai pai ding kai. Amen. Oh, dik lo. Amen. Mi hong muhna, mi hong na hatna a gen kai. Mi bangbang kei zong a Lai Siangtho in a maw, gupna thu hong telsak hi. Amen. Pasian sia le hong telsak. I kikep dan ding hong hi le. Nuntakna hong pia hi ve mah. Tua tak ciangin a zumpi ngam a tawi kheukheu le. Amen. Ei a pawl piangthak bang nawh gen nawh lam bian Lai Siangtho pua ngam lo. Za 50 kisam 50 ciang i cina. 50 bek la om. Amen. I ni lam tak ciang maw, a cian tawh hoih lo, a chawk i kai le hoih. Amen. Lai Siangtho pua nuam lo te bang bang hiam cin a cian le maw, a chawk kai lai ni. Amen. I ni sa a chawk i kai lai lo le lo man. Amen. Lam man un maw, tawi man un, Pasian muhna nan tel ding a nan lo. Pasian thu limlim a na zui cihna Lai Siangtho ken mu lo. Amen. A deihte tungah thupha tung ding. Theihpih kei na a sang lote thukhenna thuak ding Pasian in ci. Tua hi tak ciang a na hi lo. Pasian khat vei ka lupna nang pai in a, a khatna ci, ken zuau limlim hi thei lo ci. Ei, pawl i pianthak tak ciang zuau lam ha, panphang maw. Oi da, peuhmah le ciam kei. Piangthak ci kan pawl te kilsia ai maw. Kamsiat ci khong maw, zuau ai maw. Kamsiat ci pen thuman lo ai. Thuman lo ci pen bang, zuau buak, Mangmuhna Lai Siangtho tawm na lam nem lo ci. Zuau gente pen koi a buak hi a, hell buk in a den na. Ei la kipiangthaksak mahmah Lai Siangtho hell buk gen na ciat ciat. Kamsiam, mi khat in luang ka dih kamsiam pak ci dan. Pak bel pia ta na lo in a maw. Na si lo na pak a le pak suak ding maw. Pak lo. A nihna Pasian bang gen hiam cih leh, mihingte a kiphal kei a ken lawng thei lo ci. A kiphal na zahzah ken lawng ci. Amen. A thumna, ken mihingte a ka gel pen leitung mite zong thei lo, vantung mite zong thei lo, kei bekin thei. Amen. Hih teng thum Pasian. Pasian ka lupna nang pai, kimaitang nu sisep kai Pasian. Pasian mel zong mu kai. Ka muh cih bel lau ni. Amah vanglian tua. Ei Pasian pen, kha bawk hong sau hi gim ken, a tek suai gim ka mi pu i pa dan hi bawk sam. Pasian kua dan hi lo. Mawi siset, hi siset. Amah ka muh ciang ka lungnop dan, ti gen hi. Lamdang pi. Ka pianthak zawh Pasian mel mel 15 vei mu. Ei mihingte kimaitang lo kiho bak lo kai. A hiang ka muh cil nak pen baih lo. Zingsang nai ni a Oklahoma ah gospel ka pai a, ka zin tunna Pasian hong paina. Zingsang nai ni a hong paina ka liang hong lawng ei hong phok. Ka pumpi kilawh sia si. I mu suak tua baih lo tua le na thu le tu pe. Khat nih thu bi den ke. Tho zo mahmah lo. A den tak ciang a tho thu ngen. Ka ciang dum hi, hong pai leu le, hong phung leu, tho hi na thu ngen, ciang ni vei ta. Tua tak ciang khem khat dei tuam ciang, kei mun suak nang pei pian ta. A thum vei nang pai leu le, hong phung leu le, thu ngen. A thum vei na thu ka nget lian a le, tha khat thu ka mai Pasian. Vantung mi ni bang tu. Vantung mite pen ka muhna pen, a sam sau tan pa suai a. Kha nei puan kawlpi silh, a mel uh a thau kikim mah. Pasian pen sang lua. Khutpi ciang khat tei khut a tak lam a tawh. Ka ni ua thu kigen ho ciatciat ka hi. Pasian a sam sau hi tan pa muh kul le. A mai pen zawl hiu hiau hiu hiau ngai pa. Vang tuk hi mahmah. Amah a mu lo peuhmah a bel. I nuntakna i ngaihsut kul le. Piangthak ci-a, i Pasian ci ci pok ding a, i muh mel kei le, i theih mel kei zong a lauhuai pi kha. Um ding, na uppa kua hiam, na zuihpa kua hiam tel ding. Leitungah zong mi khat i zuih a le, mi khat i uppa le, i tel masak kul hi a pianzia. Tua le i upna hong khang hi, i muanna hong khang hi. He, i pianthak khit ciang, Tel sawm lai. Pianthakna mah vantung a kitung ding ahi. Ahi hang tel lo sang tel hoih zaw ahi. Tua ciang tel sawm zaw le kahto lai ding cih lohna maw. Set khat a kahto ding. Pianthakna ciang bek tawh lungkim ding lo. Mosi tawh Pasian a kiho. Tua ciang bek Pasian ei leitung mite uh piang pen. Adam le Eva in ah mawhna a bawl ma a, Eden huan sungah Pasian tawh amau kibawl ahi ve. Tua ahi ve, piak kik pen Pasian. Amen. Tua ahi ve i ngah ding. Tua i ngah ding kahto ding. Amen. Pasian aw zakna, lungsim pan hopihna, Pasian kammal tawh hopihna, tua ciang ka lungkim lo ding, tua zong thupi mahmah, kahto lai. A full a tawpna ciang kahto ding. Zaza kahto ding. Pasian deih tua hi. Hih ciang ka tawp ding lo mah ding. Tua i kalsuan ding kahto ding Topa in sak. Tua ciang tuni a pen, hih tengah thu ka nget a pen, Topa in hong. Tuni a kikhawm khempeuh kiang pen in ci. A nuntakna uh kei a bangzah na koih hiam ci. Tua pen in ci. Na thulu ding hi ci. A nuntakna uh kei a bangzah na hong koih hiam ci. Ken in ci. Ken zong lamdang sa. Pasian in hong sawl le ciang kong gen. Tua ciangah tu laitak nangmah nuntakna na kisik pah le ci. Nang na nuntakna Pasian koi mun ah koih. A khatna koih maw, nihna koih maw, thumna koih maw, lina, ngana, gukna, sagihna, giatna, kuana, 10na, 12, koi ah koih. Koi ah koih na Pasian. Tua kisam ahi. Abraham in ah a nuntakna Pasian pen a khatna koih tak ciangah a pa nangawn nusia a zui ve. Pasian lawmpa mawk a suan ding om a. Thupha lian ding Pasian a mawk piak hi lo. Tua ciang na nuntakna nang Pasian bangzah na koih. Tun a gentehna, Pasian in ah hua lamah amah nasem ding sawl ahi. Na innkuan sungah pawi en ci mahmah khat hong om ding ahi. Tua lai mun lian na tuah tak ciangah teng ding ahi. Nang Pasian hih pawi sim masa ding maw, hua lamah pai masa ding na teel kul hi. Kong om lo. Theih kik kei a, a teel lo na kisim tam mahmah. Lak kila kik thei lo. Zan ni a pen tuni na kila thei lo. Tuni a pen zing ciang kila thei lo. Na khempeuh hun nei. Tua a hun in ah a koh kha e pong hi. Amen. Gua a suk ma a khaici kituh e. Tua khaici pen gua in ah pongsak. Pasian in hong cih kammal pen khentat a Pasian a khatna koih a Pasian kiang na kiamna ka le Topan sawl ang pi. Amen. Mihingte in thei lo. Ai, ai lam pa pen bang kisam. Khentat a ki-ap. Tua le a mat hong nuai le hih sawl ang pi. Kei hong tua dan. Innkuanpihte in hong khel zo lo, ka veng ka pam bangin ah, hih mi piatte pawl koih peuh. Mi in hong hawh leng sawt tu ding kideih lo pan hong mang ding hi. Hong hawh ciang bang bang heh ding a lai lo man zel le tak ciang. Zong kei le pen van khat ki uk sa a thai van kum hi lo kai. A kipian lo ha, hi ci le sawm lo. A pan thu sia sawm. Kum cing lo ciang ngak lo. Kum cing le kum cing lo. A kipian lo mahmah. Kei pen Kawlpi a khangkhia, pin lo ko a, cin khai biang cin a thei lo lo. Kawlpi pian ko ma uk zo lo ba ma sia. A nu le a pa in cin khai biang thuak kei ciang ma kithuak ma sia tuang ti. Ni kei ma kideih lo na. Suak te mak pen, nai ma suak ma ko na ma le, ni thei ba. Ni ya. Lungzui ding te pen kun za hai, sa ni tu ma hai sa na. Ni la, ni la, ki bok pen sa ma le. Pianthakna na ong a tua hi ve. Jesu nungzuina tua sa kisam zot ngai ve. Bungzui tawh kingah lo. Nang na nuntakna Jesu koi lai na tua hi kisam. Bungzui tawh kingah lo. Pianthakna na ong a tua pai lo na thu hi lo. Koi lai sa lo sum lo. I pianthak tak ciang Pasian bang ngen, kei a bangzah na koih. Tua hi Pasian. Nang na nuntakna ah Pasian a bangzah na koih. Pasian in hong piak a Lai Siangtho sim ding in ah. Lai Siangtho tu lai i sim te le, pumawt awt khawng i ci le. Na, hi tua. A Lai Siangtho tu kigen sisi lai kinak sisi ti le maw. Ba, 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 le, koi da na, ba, ba, ba. Koi tak ciang a, man le man kilak sese ding, kigen sese. Koi le, uk le, uk, zong kithei sese ding. Ei, man le man lo hi pah hi. Kua pen ahi siasia lam kua hi na, sukha a la suak hi ci dan pah hi. Tua mah sim ding hi na. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mi khatpeuh ka nungzui a suah nop leh, ama deihna bangin gamta nawn loin singlamteh kisuanin hong zui ding hi. Ama deihna bang gamta nawn loin ah singlamteh kisuanin hong zui ding ci. A khiatna bang, singlamteh ci a khiatna bang, Pasian deih bangah na nuntakna pen singlamteh pua ding ci. A kimu thei singlamteh pua ding ci lo, tua tu tua tan pua zo lo ding tua pen. Guak sawh ding thu hi lo, na kim mah. Singlamteh gen pai, singlamteh i culture a pai kisa lo. Hih lai in a bang hang a hi dan gen kei hiam cih leh, mi tampi takin a kitel lo ei, mi Pasian kammal te. Singlamteh pua ding cih tak ciang pawlkhat bang in a, tua singlamteh puak ding ci maw, tua ngei ka lo. Tua dan hi lo hi. Pasian deihna bang a nuntakna pen singlamteh puak kici hi. Pasian deihna bang na nuntak tak ciang a, Satan in a pen nang nang tuamtuam hong sung in, tua pen ka singlamteh a kik a ci kei na tua hi. Tua pen kei thei lo Pasian kei hong, tua ken tua thei hi. Pasian kammal pen mihingte a kithei. Pasian om hi ta le pen kithei. Tua lo om a kithei lo. Ei um mawh hiat tawh kingah lo. Ei um mawh gen tawh zong kingah lo. Tua Lai Siangtho pen thei lo khak zenzen le, a Lai Siangtho tawh sim pah setset leng maw. Peter nihna, a lian 1, a neu 20na ah, na phawk ding uh a thupi mahmah khat hi. Peter nihna, a lian 1, a neu 20. Na phawk ding uh a thupi mahmah khat hi. Lai Siangtho sungah om thugenkhopnate kuamah in ama pilna tawh a khiatna gen thei lo hi. Kha Siangtho lo hi kei le mawk ciakciak lo hi. Mi khawng tintan khawng mawk piakpiak lo hi. Na hang a honpi man ka lual a tung pe man pha. Hi, na Lai Siangtho buai ngahna hong tawh kipan vet lo hi, Kha Siangtho pen. Kipan ngiat lo. Pasian Kha Siangtho na neih tak ciang a, Pasian a nasem ding hong sam a lo kipan. Ei Zomite pen piangthak khit tawh Pasian nasem ding ngaihsun pahpah. Lai Siangtho tua dan ci lo. Piangthak khit tak ciang a nasem ding nambat nih na sam pah lo. I siapi a pastor lut maw? Siangtho gen leng sawm a khan deih man. A taktak le taktak lo hi thei lo man maw hi thei. Kum lang sung hong khasum pebet te. A kei zong kum 2011 pan tuni ciang khasum a sang tek. A kipata. Ei Pasian nia se a tua hong a pata. Mi ei a ding a muang. Ai, Pasian nasem ci pen etteh takte pen a sem. A dang a muang le na um men lo. Le tua a hi ngam lo. La mite zui la gen gen. Na noi a le na. Tulsa ka pai la sa ka ti na. I siau gen ko gen gen na ei do ben lo na ma ma sa sa ka ci na. La sa na. I kam na ho pa ke le mo na ci se ke le mo. Hong dawng lo na cin pen lo te hong cin hong lo sia khan na kiam zahta. Khan na kiam zahta na hong pen man kam lo na mak lo. Ka ciang Pasian hong piak vang ke. Pasian in a Adam le Eva kiangah bang pia, vang pia. Ke ke lo tak sa la sa ke. Jesu hanga, Jesu gupkhiatna hanga, Jesu sisan hanga, Pasian in tua kong pik kei va. Na kep siam kei, bye bye. Kep siam ding kisam ding tak maw. I kep siam ding. Jesu in a Peter kiangah nungzui 12 lak a makai ma Jesu in a kem Peter kiangah, Peter aw, kei nong it hiam ci. Khat veina dong, hong it mah ing ci. Nih veina dong, hong it mah ing ci. Thum veina a dot tak ciang, Topa aw, nang na hong na thei hi ci. Ka tute na kei ing ci. Pasian nasem, piangthak in, hihte gel peuhmah na nuntakna uh ah nang Jesu bang ciangah, koi ciangah hi, tua hi ei Topa. Pasian nasemte bek pen thugen ding ci lo, Lai Siangtho sim ding ci lo, piangthak khempeuh sungah Pasian nasem zong pha a, thugen ding, Lai Siangtho sim ding, Pasian Kha Siangtho bang a kalsuan ding, Lai Siangtho ding. Ei pen Pasian nasemte zat ding bek sa mawkmawk kikha. Tua hang a mi tam mi tam Pasian nasem lo piangthak mi tam i nungto pahpahna tua hang hi. I nuntakna bang a thupi na piangthak i pak ciang thungetna, Lai Siangtho simna, Kha Siangtho lamna na zui. Hih teng thum tawh Jesu nei ing cihna a kigen ngam taktak khat na hih nak leh hih teng thum tawh na kalsuan nak leh mi koi tung sa ko tung. Kei pen Kawlgam ah tahan sak in zong a om lo. Lai kium vet lo, sang bawla hong kikoih, sang kikahkahsak, kah nuam vet lo. Pai bo, pai kei leng inn khawng a bawl thei le, bawl thei le om nai om lo. Pai lo, pai. Mizo bawla kong lai ang pen. Lai ki sia te ga kau te, okay, tak ciang lai si mang sa. Ka pi u ciang pen mat dem ni pen. Sia toi kalsuan kei maw. Mat dem ni pen kual dem tam le pen na. Pasian tawh na kalsuan ka ngah lo. Abraham pen Pasian i sam ei ve. Pasian i a sak tak ciang a amah koi na kalsuan. Thungen pai Pasian i zong pai na. Pasian na na pai pai. Ei a bawl piangthak hi cin tua ta khawng siam. Ni khat i thungen kum khat mang hi le. Ai, tang khat tang ni le kong pen kum 10 dim dim mang. Ai, sa kum khat chung chung pas pas. Ei la. Kithawi sisat hi mahmah lo. I sum ta hawm te. I kha an ding pen Lai Siangtho. Na gilpi a an thum ni le cin gilpi na na. Ya, na kha an na pek kei leh na kha hong ci na mawk leh bang ci. A gilpi pen na pek kei in ci na. Bang hiam khat bel na ding ahi ve. I kha maw, thanem lian leh piangthak i sa te pen i pum i thuak. Tua ciang a, na kha a thanem mah a pen limna na vak i sa. A vak ding a Pasian in tavo piak ei ve. Na sum a Pasian in a Kha Siangtho piak pen nang tavo piak ci nai maw. Na kep siam leh kiu khawng pai nuam. Nu le pa pen Pasian in a tate a kem ding a a piangsak hi. Tate a kep siam kei leh Pasian in tate mawh lo. Nu le pa mawh lo. Na sungah Pasian in a hong piak a Kha Siangtho pen Pasian a ta ci hi. Limtak a na kep kei leh Pasian in nang mawh ci hi. Pasian in a mawh. Kha Siangtho pen nih om. Kha Siangtho nih om. Vantung a om pen Kha Siangtho Pasian i ci. Ei sungah om pen Hupa Kha Siangtho i ci. Vantung a om Kha Siangtho Pasian le ei sungah om Hupa Kha Siangtho pen a kizom ahi. Kha Siangtho Pasian in amah sung panin a Hupa Kha Siangtho lak hi. Hih Hupa Kha Siangtho pen Kha Siangtho Pasian in a ama ta, ama mi, ama neihsa ci hi. Na khe phung sawhna kumpi sa na khe a pia kei hi. Tua pen nang sungah lut kei a ciang nang pen Pasian ta, Pasian in na khe phung a sawh. Tua ciang na sungah Hupa Kha Siangtho om tak ciang a nang pen Pasian ta, Pasian mi, Pasian sayin sungah lut pan. I kipianthaksak mahmah Kha Siangtho neih kei leh vantung ah kician tektek lo. Efesa a lian 1 a neu 13, 12 en leu cin, Pasian ama mite ama tate pen ciamteh hi ci. Tua pen lungdamna thu a umte ci. Ei tun lungdamna thu a um. Ai a Kha Siangtho ngah lo. Bang hang? Lai Siangtho sung a umte ngah hi ci. En a um la ngah mahmah lo. Pawlkhat in ngah hi ci la hel lo mah. Koi pen man zo liam ciang pen ta ha. Kha Siangtho na ngah le maw, na nuntakna kihel. Lai Siangtho sungah pen lungdamna thu a umte Kha Siangtho ngah hi. Tu tak ciang a um in a ngah lo. Um napi in ngah lo. Lai Siangtho sungah a umte ngah ci. Bang hang le Lai Siangtho ngah ei lo. I sa ko mai. I uppa pen ei na mun pen nai lo. Sa sa ei ki a lo. Mi khat ki pen sa. Sia lo ma sa kum na sa kum na ki lo ma si cia. Ei bawl ei sem ka mi lo khawm lai, khawm bak khawm lai hi tak ciang a, um in a i uppa pen za za mun pe lo. Tua ciang a Kha Siangtho pe thei lo. Tua Kha Siangtho lut lo ei tak ciang a, i upna sinna te pawh vangliatna i sungah ong tung lo. Ong tung lo ciang i upna kikhel thei lo. Piangthak lo, meitu. Piangthak ci pen kikhel ai maw. Piangthak maw? Kikhel. Roma lian 8 neu 5 na lian. Note sungah Pasian Kha Siangtho om nak leh nomau deihna bang gamta nawn lo in ah Pasian deihna bang gamta ding. Khrist lungsim a nei lote Khrist tawh kipawl lo hi. Kha Siangtho pen Pasian in lungsim, Pasian ta, Pasian mi. Na sungah Kha Siangtho om nak leh nang bang piancil nei, bang kampau, nang bang lungsim nei. Jesu in ah bang hi, mihing khat pen a lungsim sungah om ta nang kampau hi ding hi. Amah piancil tawh leh en. Hih lai mun ah i pastor dingte khawng maw, i upa dingte khawng pen minute nih tai a ding sa thugen, thugen sang pen pian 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 lung thugen me khawng pian ding. Me khawng na zo un ci lo, Lai Siangtho hi. Ci lo. Bang ka ci a, pastor dingte pen zi khat na ka neite ci. Thugen siam ci. Zin le lenna do a siam ci. A innkuan sung a uk sung mi ci bek Lai Siangtho. Me khawng ci. Upate pen koi dan le ci, upa pen sagih ci, liat ci lo, sagih, kanval ci lo, sagih ciang ci le Lai Siangtho. Sawltak a lian 6 a neu 1 na pai suk. Gen hi. Tua upate pen kuate, a khatna Kha Siangtho neite, a nihna lungpilte, a thumna mite zahtak ci. Amau piancil i tel lo a le, mi tak ngen sa. Me, ko be i me hi pa, kidong ul lo. Me na kidong lo a le, a kinai, en hei ni mo ke siang, pian na le pian na ko se lo, na pian lo pa mo. Ko ja na pawlpi ki buai, sa pa na mai le tu tua, e ko tu tu lo. A kipatna foundation a cen. Huhna tam piak zawh man. Biakinn a tam piak zawh man. Ci khawng. Teel ding ci peuhmah Lai Siangtho ken mu lo. Tua kong gen dan teng bek Lai Siangtho sung om hi. Tua khit tak ciangah upate pastorte uk to ding ci lo. Ken mu lo. Na mu lo, na mu lo, ken mu lo, ken mu lo. Lai Siangtho ka sim sim. Mu lo kai. Pastorte na upate pen Pasian kammal tawh kituak a makaih ci bek hi. Upate pen Pasian in ah cina damsak theihna vangliatna pia thei. Ei mi damsak kei te la ei na man cina le sa pai pa pa. Lungkham huai mahmah. Tua tak ciangah upa pen maw mawkset kei la huai mahmah. Na gamtatna dong a thu kisit ding hi ve. Na tua ngak, i ngak lo. I kizaw le thupha thu. Tua hong kizaw i a lo. Kizaw le pen biakinn kong ba na. Thu hong na ta nge. Pasian kammal lim ta si. Kha Siangtho makaihna lim ta si. Tua hong kizaw. Ei pen ahi lo ta, a kizaw, ahi ta, ta kizaw. I khan thei lo na, tua i ve. I khanto thei lo na maw. Khat, naupang a sa ka ding pa, a pate sa naupang a sia a ci na. Ei pen pen pa kipan tuak nai lo, a sa pi un pa pai na bawk. Sia mi khat buang na hi lo, khat pai pai lo. Buang lo, buang lo, buang lo, buang lo, buang lo. Biakinn kong a pawlpi mite mai phak kei le pawlpi mite pawk mawh ding lo. Ei a makai a ngaihsun ciat uh le. Ei pen a van tuk i bang a kingaihsun ciat uh le. A nuai tuk a mi hi lai le. Sia pen mai uh le ci hong. Pen tu tampi ngaihsun. Maw kam dam ding lo. Tu le kong gen teng na Topa'n kisam sai kong gen gen. Topa'n kisam sai kong gen. Kuamah kong na hen hi a lo pe khat na. Pe sawm lo. Amen. Satan khemnate pen Jesu sang lo a sawm ding te. Kita na yom so ei sawm khat le cak i thei lo hi. Tua pen Satan khemna. Ei sawm te Satan hai. Na na khem sawm hi. A pil mahmah hai ko. Maw, ka kikem mahmah ding bisa. Ka bang ka kikem ding. Pasian kammal. Pasian kammal cih bangbang na sihna pen na kikemna Satan hong thei na sih. I pianthak khit tak ciangah en Jesu pen sawt lo ka khat kong sawt kong a tuang le sawt. Tua zong i kisapna hong le. Siang na gen le, ei pen pianthak, pianthak sa, upna tawh van lam kimu hi ci gamtatna kisam sak nawn lo. hi tak ciang a. Tua a Lai Siangtho sim nawn lo. I sim nawn lo tak ciang a i kidal nang nawn lo. Kidal nawn lo tak nu man man nu ni ta lo na hang lo ke. Tak ciang a upna tak ka vanggam kitung ni le maw. Hih biakinn lam kul lo. Kei zong kong awt kul lo. Pastor-te lai mun a sep ding kisam lo. Upa teel ding kisam lo. Biakinn a pai ding kisam lo. Upna lo le yom in na kam ding si ding le pa kam ta ding si pa ta pa kam hun dia. Upna lo kinga lo. Na up kik tak ciang na up bang a zui in ci Lai Siangtho. Jesu lian 2 a neu 1 a sim le uh ci. Abraham in Pasian up e ka ciah tapa pia hi. A upna pen a gamtatna tawh na. Nang Jesu in hong tankhia hi. Jesu sana ka mawhna bei hi ci na up a le nang koi a nang tu na. Tangpa ko ha pang nungak ya ina pai na bala na se. Sai ina aya ko. Ka sa ka pen, pawlkhat bang pen nungak tangpa pen biakinn khawng kiciangna sak pen ci. Kua tak kua thei le kong midang ka piak lai lo cin cia kha ka pan nei hi le piak sa na ni ko cia ko pa. Ka pa. Am na ko to le ke ya na sa kam na sa. Sa ko sa. Cin cia ko lo sa mo lo ko. Ko to ko ko. Tawon cin na to cin to le tu pa ma ko cin cia. Tetti lo tam mahmah. Tua i tak ciang a maw. Tua dan a nungak tangval ka khawng, bang a biakinn khawng na pak zat tua i khawng a, nung lam a cing ciang khawng a, khawng tua tua. Tua khawng khat tua khawng zit khawng soi bang ci. David pen Pasian nak kut a lamsa. Keima uk Israel mite mi bangzah phai a ci singsak ta. Pasian nang ta tawh mah khen le. Pasian van mi ta thaw a si. Khatvei namsau van mi a ri pen mi a tu a si. Van lungdam cik ciang wala ko pa ti sa ko u ci sa bang ci. Kua ma u le lo ni ta ciang a a pian ma ko. Ko US bang pen Kawlgam sang siat ni pai. Innsung na ngawna kisi. I ngawm ta ta. Ka pianthak te wal pen vai sa. Na pian lo se lo. A ko zong hi ma bang mai ma. Pasian a kham. Amen. Pasian na pian. Pasian na pian sa. Amen. Mi pen mi hi e. Pasian pen mi khen lo piangsak Pasian. Pawlkhat bang hong ci a hi, hong buai bang. Sum zek zek. Wa tam tu tak ca leiba buai. Kong phaw ka tak gen ngam, kong gen ngam. Ba yung gen ka ya ci le. Sa sa Pasian ka khan na kong ka ci. Amen. Ka kam na am ci a pe, kong tak ka Pasian am pe, Pasian ka kam na kong. A pai ding ciang Pasian a ka hak koi le, ko na ka koi le. Tawi khai ba khai ciang ciang Pasian. Na kung kha buai. Tua ciang a i dinmun na Pasian nang ba tong sa na. Ka me tua tua i sa na Pasian sa me. Nang na Pasian na sap tak ciang a man ke ne ci sa bang ci ko. Pasian in a maw, amah i koihna zahzah aman zong in koih. Amen. A tawpna koih le ci man ke nong ci san le ci tan nai nong ve. A la kai thei lo maw. A ut a le pai ut ke pai lo. Mosi thu ke si. Mosi a kalsuanna te ko pa hang a Pasian ompih. Aman a khanna koih ve. Mosi bang a Israel mi sinang sung a Pasian mi sa in nai si le lai si. A khawk pai dong. Mosi dan hi Pasian. Mosi pen Pasian tawh thu kikum pa hi. Pasian a innkuan sung kia tawh a tavuan a piak pa hi. Ei Zomite pen ei le kipummuan kong la Pasian lungmuang vetvet lo. Upa ding khawng kimuang. Music tum ding khawng kimuang. Worship makai ding khawng kimuang. Pastor ding khawng kimuang. En na Pasian a laizang a tawpna khawng a koih kidekdek a koih in ta. Pasian in na muang vetvet lo. Pasian in kuate muang hiam cih leh maw, amah cihcih bang a nungta a semte muang hi. Muang hi. Ua lo muang lo. Na pilna bang na cih khong bang a muang hi lo. Nang bang ciang Pasian thu mah. Tua tawh muang. Tua kung tawlpa bek a Pasian bek ding. Tua lo peuhmah bek ding. Beitena pen amah i koihna zahzah hong tung ahi. A khauh maw? A hiang a nepte pen Jesu sisan hanga pen hong pia ahi. Kha Siangtho beitena a nepte pen Jesu sisan hanga Pasian hong pia. Amah kha zong Jesu sisan hanga hong pia. A hiang Pasian beitena a khauh mahmah pen Pasian hong muan pen bang, Topa na beitena a khauh ci lo ding. Amah muanna nopna lian lo tung ding. Elijah zangaih ding pen Elisha Pasian khang sa ahi. Thakhat thu ah a omsak pah na Elijah mun ah omsak pah lo. Limtaka a nungzui sak pah ahi. Muah nuai ei a ci tak a piak pah ahi. Moses zangaih ding pen Joshua ahi. Moses a pen thakhat thu ah pen a pen lo. A nungzui zui sak phot. Moses a thu sak phot. Muah nuai a ci tak a khim pah ahi. Ai a tawh zui nuam lo Pasian nung deih pahpah. Na zang thei lo. Zang thei lo ci tak ciangah i Pasian mite na a zotna a zang na. Ei a zotna a zang. Bia. Bia hin bia tam na. Ei mi tawh zang san zotna. Ci lo tawh buai zang bia. Na lungkham buai. Pasian pen a Pasian hi. A Pasian ci tak ciang na bang. Na khempeuh amah khalna. Na nihna. Tuiphumpa Johan in bang, kei ka hih leh ka neu semsem ding a, amah hih leh a lian semsem ding. Tua hangah Jesu Tuiphumpa Johan thu teci bang pai. Hong pai na ci, a kici a kigen leh, Elijah hi Tuiphumpa Johan pen ci a teci bang. Jesu na mawk gen hi lo. Amah a lungsim tak uh kigen leh tak leh ciang Jesu tua thei. Teci bang sa. Nang le nang kisam masa lo. Pasian tawh kalsuan lo. Sem ci. Pasian sep kong a dal, a dal kong su. Lau. Nang le nang na kilot tua le bang. Suak tuan tua le ci. Ki hi le no. Ki hi le, lia le sa kong su le bang ci no. Ki kai pek. Pasian lot to ding a. Ki kalsuan. Na khempeuh Pasian hang, Pasian hang, Pasian sep, Pasian hang, tua hi a kisa. Pasian tawh mi tua. Jesu bang ke, ka nungzui na suaksak un ci ei. Tua khiatna bang hiam cih leh, Lai Siangtho dan a nang nungta masa hi. Tua khit tak ciangin nang zong hilh ding Lai Siangtho dan a nungta na. Tua pen Jesu nungzui suaksak na hi ve. Nang na zui lo, a Lai Siangtho bulphuh kong, a zui ding a na hilh lo, i cih ziau. Mi ngahna a le na cih pen nang nungzui ding ahi. I teng mahmah ding. Tawmcik khat hi napi in ah khauh mahmah hi. Pasian kam, tu laitak Pasian nasem ve tam pia. Tua dan a Pasian musak ahi. Lai Siangtho Pasian kam bang bulphuh ahi ve. Ahi a, nuntakpih ding a zuih ding a gen lo mawk ahi. Nuntakpih ding a zuih ding a a gen uh a le pen Jesu nungzui ding a ahi le. Ahi hang Lai Siangtho bulphuh in ah nuntakpih ding a zuih ding a na hilh pan makaih uh ci ngai. Hian mahmah ding ka sa. Tua ken Pasian nasem ve muang lo. Ka lungtu khua muang a sa. Mi lo ke tam lo sa. Kha Siangtho ke tam lo bang la. Pasian mi ke lo sa. En mi thei lo Jesu mi ke lo thei. Ye to pai la. Jesu ke ke mi le le ve. Ei pawlkhat ang thak vei lua ei nawn kileh mah thei lo la. Mah thei lo. Tua tak ciang a ei Zomite pen kha mangthang vei ci thu ngen lo sep sawm pah hong vei na tawh khat zong man lo. Lai Siangtho bang ke, kei tawh lo in bang ahi thei lo na ci. Na veina le Pasian ka puak. Pasian hong sawlna na sem. Nang uh salmon lo, Topa'n puak gen ka gen ding hi lo. Mi san lo, san lo, buai ding lo. Pasian hong sawl ta na ci ding tua le. Tua bek hi. Pasian nasem a khiatna pen Pasian sawl bangbang a sem. Pasian nasem a khiatna. Pasian nasem a na mut bangbang a nasem a le maw. Na pen. Tua dante pen maw, thusinna thuak ding, si ding, hell khuk ding. Ama upavasa. Galati a lian 6 a neu 8na i mu. Galati a lian 6 a neu 8na om. Ama ut ut banga Pasian sawlna la hi lo pi a, Pasian min suang a ama ut ut banga semte lauhuai mah. Ahi hang Pasian sawlna banga semte pen bangzah ta hampha, bangzah ta manpha a ci tua sung. Tua ciangin na ut banga sem biakna mun, na sih khit ciangin thu khit khit ta ngai sung ngam kei ni ci. Ko RC te bel ka sih khit khong ciangin tek tak thu kinesak le van a ko kipuak kei kai le. No bel sih khit ciangin ding na khel hehpihna lo kicing ci uh nu ba gamta. RC la kisam, no a zong kisam, Lai Siangtho mate le. Pasian kammal man. Ka pai dan, na pai dan, tua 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 te pai dan, Pasian kammal tua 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 pan te. Tua te. Pasian kam a um pen, Pasian kammal i um ei. Tua a upna sung na lut theih dang a, hih a um pen a suak. Tua le tua a upna pen hih nuam ei ciang kidak lai siau. Tal lai le tua kidak lai siau, kimu siau. Tal lai le si ka kimu. Pasian kam pen, Pasian kammal in a dai pa a um ei. Hih pen nang sung na ka le pen phetsam, nusak sia pen. Nang ko na hia le wa ka lai chang. Tua i tak ciang a, wa sia lo tua. Tua ciang a piangthak nuntakna, Pasian pe itna, Pasian hehpihna na hi cina. Ei pe u ba gamta ci bang ni. Tua i tak ciang mawhna te wa thu ne ne. Tua ciang pai le wa gamta ne. Tua ciang wa thu ne ne. Kei zong RC sungah tua lai mah ka piancil pai. Tua nu ka gamta. Tua pa te ka pai khuk ding. Tua ni tua nu ka mah hi ki ki tua dan sa ki ni mai ni. Ma ma ni chen te ci pai. Tua dan ni le. A no zong piang na ni cia. Gamta cia na sun cia tua kilamdang lo. Kilamdang peuhmah lo. I pawlpi tek a om ding Lai Siangtho sa pai khat zong nei lo. I pai ding a ei bang peuh. Pai ding khat zong lo Lai Siangtho. Ken mu lo. Bela ding zong mu lo. Tu la Lai Siangtho thok thok te pen a kisik mahmah kei leh dektak a thumna khat Pasian pen a neih kei leh pen na thuak mahmah. Amah ut dan a thok ut a bawl bawl pen pen mangmuhna a dal tawmna lim ta en leu cin tua sung bang kei hiam cin hih Lai Siangtho sungah a om thute a hehpih a behlapte pen hih Lai Siangtho sungah gimna thuak ding ci a kigen thu pen a sa hi a thuak ding ci. Gimna thuak ding ci pen vangam na tung lo lo ding ci nai. Vangam a gimna ci pen om lo. Mi le kha om lo. Kuamah a kisei lo. Pasian phat ding bangzah a lo. Leitung khawng ah Pasian na phat nop kei leh vantung ah pen lam nai lo. Bang, vantung ah pen Pasian na sep ding om lo. Pasian phat ding lo kei. Vantung ah kisam ding pen ei leitung hun men lo ci pen kisap kha om ei ma kisam a Lai Siangtho kituak lo. Lai Siangtho kituak. Kei zong ka pai dan, man ka kisak pen, Lai Siangtho tawh ka kituak kei leh, Pasian in a hong let khan lo ding. Kei ka lut lo sa mah ding lo. Galatia lian 5, a neu 16 panin a, 26na ci en leu ci. Na dinmun tel ni ci. Tua tawh na kituak pen bek hi a thupi na si. Tua bek upna le gamtatna. Upna le gamtatna. Pasian gupna piaksa ahi ve. Ahi a, ei pen gupkhiatna sungah pai hi a i tak ciangah amah hong gum thei lo. Tua hangah Jesu bang he, a tawp kong a thuak zote pen hotkhiatna ngah ding ci. Gupkhiatna sungah pai hi a i tak ciangah Pasian deih lohna gamtatna zah gupkhiatna sungah pai hi a. Jesu na up a, Jesu thu piak ci mi ding nai ding. Tua pen Pasian hong lak lo, nang pai kei ciang gum thei lo. Hai sungah na phone koih ding. Tua phone a kilak laitak, hai a kilak laitak, a ni laitak, phone zong kilak ding hi napi na. Phone na va hai tak ciang hai pen kilak phone pa tua a nuai lamah. Tua le phone pen amah uh na pai pen hai guk khiat lo. Pasian gupna piaksa sa kim ta lo kei le pen kicia lo. Kei zong hiah kong rang ka si lo ka cih tak kei le Lai Siangtho pa ka tu kei ka cih kha pen ci. Ka nuntak kikhel masa pen ka lungsim kikhel. Ka ngaihsutna kikhel. Na khel kikhel. Tua ka lungsim in ka pi kikhel. Tua ciang nang piangthak na hi a le nang kua le nang kikhel. Pawlkhat piangthak uh. A piangthak mah sung pawlkhat, a piangthak khit a sung pawlkhat nih. I piangthak khawng ciang maw, nidang a zuau taih lo, lo taih nuam ve. Sia na pen na khauh mahmah. I piangthak a hong taih ci i kut keke bang hong taih nuam lo. I piangthak tak ciang hong taih nuam hi. Tua khawng a pen, ciang lo bang ciang kan i heng kut tun na pi ding kei. Man mah. A hiang i na khat tak ciang meikuang mi tawh kang maw, kang maw, mei eng lo khat tawh kang. Tua na ngaihsut kul hi. Tua na hih kha mah leh, ciang khat hi ci pai lo, ciang khat hi ci pai lo, tua na man hi. Zu na bang tek pi dia lo. Kha thanemna ci ko, gupkhiatna sung pai na sung, tua ne kha pa pa hi, tua ne min kha pa hi. Amen. Esa sa ka pen hai lo hi, pi hi na si ko. Ike pa. Pianthak mai mai lo, pianthak mai le a tu me, a tu pen sa pa ne, a sik pen Pasian pa pen ne. Amen. Jeremiah 29:19, Pasian khat bek om hi cin tawh, te nangawn um in lau in ling pen den ci. A thu zui lo nuntakpih lo mah. Tua pen pianthakna tuh dawite a. Ei a pen a sik i upna bang nungta hi pah ei lo. Tua a sik, a sik te bek kila ni kha tua pen malei bek kila tua. I dek lo. Satan pen a tungah lungsim pai thei Satan na. A nuntakna Pasian a khatna koih ei lo. Tua a nuntakna a khatna koih sung pen vantung a kideih. A khatna koih loh tak ciang a kilawn ka sung. Na nuntakna ah nang Pasian bangzah na a koih. Tua na koihna zahzah ah nang kalsuan ding nungta ni ci. Nisim ngaihsut ah nang na nuntakna Pasian bang mun a koih, bangzah na koih, koi lai mun a koih. Tulsa ka sanggam mopawi bawl ding pasal nei. Mopawi a sa nei. Ka pai sawm lian Pasian maw. Cin Khai Pian, nang kei a bangzah nang koih. A khat nang koih ka ci a leh, tua leh kong sawlte pen nang bang hun ciang sem saw. Kei ngimna pen maw Pasian saw sem. Kei ngimna tua hi. Pasian na, kei a khat na nong koih a leh tua mopawi pai pen na kong saw sem ci ziau leh. Sanggam hi ve. Pai khia lo na he, tua sa pan ka lai tung dek ta. Hun ziah ziah. Hang ziah ziah le. Ai, ai, kei Pasian saw ken tel sisek kan. Pasian saw limta se. Limta Pasian makaihna ka kalsuan. A hun tun ciang Pasian kong lawn sa. Pheu sa ziau. Oi le. Nang na innkuan sungah maw, na pasal maw, a piangthak kei leh ngawhngaw lo ding. Bang hang, hong sang zo lo, na pasal bang sang zo lo. Uk theihna ding mu lo, cihna hi. En tua tel lo, i pasal lo, tu ta ta piang, thu ka ka sak. Tua gen thei lo, na gamtang na ta ziau le gen sa. Thei ko sa. Ka zi a piangthak lo ci kawk lo. Na gamtang na ta na zi a piangthak lo. Ei pawl a gamtatna sa kawkna tam zaw hi tak ciang piang thei lo. A Pasian hong sawl na hi ko. Ei le kisawl sawl. Tawm nai tate na tawm ka bang tawm tawm na pon pon mai kei kei. Ta hong ka bang suak. Tua tak ciang ei piangthak tak ciang thu tam hi ngai sa. Jesu nungzui sawltakte bang, inn le lo, zi le ta, neihsa peuh ko nusia in nangmah nung kong zui uh hi. A zah ni a na ngah ding uh hi. Bang hang Jesu gen, a zui dan mah le ka ngah ding ci. Na pianthak dan pen Pasian kammal tawh kituak a, na nuntakna Pasian kammal tawh kituak na ka le pen nang ko sawh kha ngah ding ci. Leitung a ngah ding ci. Nang ngah lo kha. Ken kuan kuan kita ding tam ni. A banban Pasian bawng sa. Ken piangthak ka pen ka man ding thupi. Kumpi David pen man e tak ciangin a tapa kite. Pasian nasem khat pen a man le man lo ko tapa kite lian a suan a Pasian khat om lo ciang ciang. Om kei le la sa ko tuak lo. Ezekiel ci te khong, Jeremiah ci te khong, a pate siampi ahi ve, amau kamsa. A siam dan man e Pasian a tate pa ahi ve. David a sep dan mah na sualam uh te. Nang na pianthak dan a man na a le. Na inn khuasakna mawh a na ta tawh Pasian sa te. A tel lo pa si. Tua ciang a, a ding kha pen innkuan in a vei masa nai lo ding. Ei le ei kivei ding, kisik ding. Nang na man na a khan a tung ding. A tun lo kha. Pasian kammal teng tung le. Lam lam a kipiangthak pah hi lo. Kam tuam pau pau lo a hi pah hi lo. Tua pen nang a ding bek. Nang a ding bek a ciang nang ding tak na kisik. Tua hi ciang nang innkuanpih tawh Pasian na sem. Abraham a pai dan mah le tak ciang a Isaac kipiangsak a kikei ngei. Isaac a pai dan mah le tak ciang a Jacob kikei ngei. Jacob a pai dan mah le tak ciang Israel minam 12 kikei ngei. Nang zong na pai dan mah na pi ciang a pian. Jesu sawltak 12 te tua gen pen tu hun tak ciang a amah nungzui khempeuh tua hong gen na. Tua ciang innkuanpih i vei dan a i suk. Ei Pasian na siamsiam i ta pen pel le na sung ka bang tawh. Oi det kei a le pen ei kingaihsut ta pen maw. Tua ciang a i nuntakna ei Pasian bang. Koi mun a koi. Tua thu. Tua in ei siam pia ding tawh nge ngai na thu na khat Pasian kiang nei khawm hi ngai ni maw. Halleluiah, halleluiah.